ni tin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tu thar chi bai kan buk le vek cheu tu kina chuan Pathian thu Fiah takin shero ti kan ngai thla ho le don ani nun na chu vuan tlat zel ro u Philippi bung ni chang som paru lungai na hmuna idu tlat chuan ingai tua na chu akhazwal deuh zelang ma se ingai tua dan thak dang lam idu a iril ru siam chat idu phot chuan ilungai na hmun chua sanin Pathian thu Bible ngai tua chinang che engtin nge fian rial nun I manang ole lunga ya indom kun dan isya ani chuan fian rial hun mandan chu isheto ti na ani lungai na chu thil athim lam thlir chunga ingai tua nun chu ani maya chuti lo zong chuan Pathian thu takkong chu izo a ingai tua nun fo chuan chu fian rial nun ti na chu ani mai Pathian nen inzom na chu biak ina ikal changa ithusiata in ngat chau chu ani mai chuan Pathian thu ishiat na chu anget lovanga ingai tua na chuan nget takin abei thei ngai lovang ma se Pathian o ishiat fowa Bible ngei po ni tina ichiar ngat chuan nget zokin ivuan tlat theyang ti chuan ni tina ishiata ichiar nun fowa I inzir bok chuan ivuan nget dewanga ishiat fowa ichiara izir tel fo bok chuan ivong bel zelanga ithin lunga anget le zwal zelang Pathian o chu Fiah zokin ilo she thei zel don ti na lo ni Bible zir na konga ara bi poimo te chu izui thlap lo chuan Pathian thu tak chu nget takin ivuan thei ngai lovanga Psalm number za som pakwa chang som paruka chuan heti hiana soya ithuruat te ka ngai tu a ikong te chu ka chui bok chin ti in hlim idu em Pathian zirtir na mi in azui chuan a hlim ani mai chung kalphung te chu ishiata ichiara ivona ingai tua cheta inuna iman chua chuan ishebel le zwal dewang Bible chuan Psalm number za som pakwa chang som thum panga chuan hetiang hiana ti a ithu pek te min zom tirla chu kalom zong tak ani si a ti in mun diklawa hlimna chu ilo zong kwal chiam to ani theya hoile tangche Pathian chuan hlimna chu athu zom tu te tan anei chin ti ina soyani ngai thatu zong te kan thungai thlak telal pan kan za tan mal min som sak cheu ro se amen